Entonces, en aquella ciudad, o en la intuición primera, vaga, de su cuerpo, el pensamiento aún flotaba en bucólicos careos, en versos aprendidos sin historia, y no era posible amar entre unas calles donde todo era sucio, carne sin brillo, cuando aún en el mar la nube y las espigas, sin historia y sin tiempo, vanos, estábamos durmiendo o ignorando esa gota de sangre que cuelga del amor, su blanco cuello herido, ignorando la clase oscura en que nacimos, sin conciencia de naves hundidas, de rubios náufragos, condenados a vivir una historia perdida de explotación y soledad, de muerte enamorada sin saberlo. Y sin embargo, entre los autobuses, el gentío, en la dulce ignorancia fue creciendo una luz que nos hizo sentir un crujido brillante, después que allí, en la sórdida pensión, donde siempre se asilan los viajeros sin destino, gentes oscuras, en un lugar sin esperanza, dos cuerpos se sintieron indefensos, sudando en el asombro de la primera felicidad. Era cuando diciembre, desplegado en la lluvia, se adueñaba de parques y avenidas, poniendo en los aleros, en los patios, un metálico chapoteo, un baile de sorpresas poderosas, dejando por los labios recién aprendidos la caricia de un húmedo silencio, los inaugurados caminos del corazón, cuando aún en los hombros persistía la vida, su mordisco sincero, su lengua sabia, su saliva casi susurrante. Pero sucede que también fue entonces, en estas mismas calles, donde se han ido acumulando más humo, más dolor o más conciencia, donde hicimos un hueco en la miseria de los portales en penumbra, cuando, dichosos y asombrados burgueses, también sentimos la primera muerte, la irreversible palpitación, muertos el mismo día del amor, nosotros, los más jóvenes, los dominadores de ojos tímidos, los pálidos vencidos desde aquella ocasión, inconscientes y bellos, cintura con cintura. Por eso hoy, aquí, en la estación, donde se esfuman todas las presencias, entre un turbio vapor que zarandea, parece que perduren las mismas señales de la despedida, los mismos e indescifrables y grises mozos, el olor rancio de la espera, y muchachas que aún lloran y soldados. Es el viejo andén, ese espacio obligado para el conocimiento, de donde nacen todas las poesías, las músicas oscuras, estos largos paseos de diciembre, encaminados a viejos lugares que hoy toman otra luz. Ese brutal deslumbramiento de todo lo perdido, hoy, cuando en otro diciembre más maduro, un aire demasiado familiar, con su cansada compañía, nos va diciendo que a pesar de todo, hay que seguir en pie. Y algo que ya conoces te adentra en la ciudad. Es la luz que produce la muerte o el vicio del recuerdo, sus conocidos rituales, y que desde los vastos dominios de su oscuro poder nos va volviendo solitarios, merodeadores, husmeantes criaturas en busca del aroma diferente, pendientes de algún día que vuelvan a despojarnos de un rechazo distinto, inesperado, como el primer amor. ¡Ah! Cómo toman sentido con sus labios los carteles del cine,
esa espada con lluvia al volver de la esquina, ese olor a diciembre. ¿Cómo comprendo hoy que haya un paisaje terco de ventanas que velan, de puentes derrumbados, haya una especie de frialdad brillante, forzando el paso? ¡Ah! ¡Qué bien comprendo ahora aquel vientre tensado en el gozo, aquella urgencia dulce de la primera vez! Mirad cómo se cruzan estas gentes desconocidas, cómo se pierden en un fondo grisáceo, poblado de farolas y de solemnidad, como un requiem. Flota en este lugar un aire de posible belleza, de miseria real, un cierto aprendizaje de burdos poderíos, un aroma de desclasamiento y también un extraño deseo. Mirad sus ropas, su fingida grandeza. Van de regreso como de costumbre hacia los torpes refugios que vende el capital a cambio de silencio. Es posible que ellos, algún día, también sintiesen aquel desgarramiento y el terror de saberse extinguidos les dejó para siempre en el rostro su cómplice desprecio. Porque ellos, en la avenida principal con su lujo de asfaltos y luces, también mueren de soledad, aunque confusamente promiscuidos en la misma derrota. Ahora, cuando uno ya es menos dogmático, se aprecia con la fuerza de quien ha resistido, con la luz clandestina del dolor, y conoce sus tonos añiles, su rancia mansedumbre, mientras los sientes caminar hacia una sorda lejanía, y la noche se hace más honda, y sigues adelante. Atrás se van quedando los espectrales monumentos, donde el mundo esculpiera su fracaso, las estatuas que alzan el antiguo delirio, estratégicamente perdidas, insomnes en sus bronces, bajo los ojos sin piedad del águila varada que corona la banca y que también entre sus garras muestra el embate del verdín, las grietas que revelan su futuro, su inevitable corrupción. Ahora, cuando ya no se entiende ninguna forma de dominio, mirad cómo se agranda la muerte, más nítida que nunca, sin niños ni palomas, ni vendedores de marihuana, cuando ya se marcharon las últimas muchachas junto a la fuente, en las cercanías de la plaza, sin nadie en estas horas desolada. Aquí también es tarde para la vida, y desde las calles que suben a míticas ruinas de un tiempo en el que aún las gentes se humillaban y extraños personajes ascendidos a dueños vivían de su sudor, un viento helado te alcanza, te recuerda de nuevo su cuerpo, las citas, el jadeo de aquel diciembre enamorado. Todas las plazas tienen olor de espera. Todas las plazas abren un respiro fingido, adornado con árboles en poda, lluvias interminables, por donde cada corazón se tambalea y va dejando huellas de cigarros, pisadas sin amor, restos de soledad sobre los bancos públicos, que sin embargo ofrecen reposo e intimidad, mientras algún chillido de un pájaro alarmado anuncia la presencia del río, las oscuras espumas, sus orillas con gatos que huyen hacia los negros sumideros de la ciudad. ¿Quién de nosotros, los que ya nada poseemos, sino el deshabitado extravío de la conciencia, en una de estas noches sin tregua, no ha sentido esa sorda pasión, no ha sentido el lejano temblor y brillar por encima del cauce otra clase de luz, otra esperanza? ¿O quiénes, de los que amaron y perecen, no se saben perdidos y distintos ahora, casi románticos, cuando se estrecha el corazón y el petril no es apoyo sino larga frialdad,
sino cabalgadura de un caballo malherido, envuelto en su neblina traspasada de lluvia, con esa luz amarillenta de campanadas centinelas, hacen temblar. No es posible el olvido en esta calle, en donde aún alienta y se entreabre la aventura borrosa de aquellos labios jóvenes, inaprensibles en la vieja estrechez, y sin embargo van subiendo del río un rumor de pañuelos, de manos desprendidas sin razones oscuras, un vapor que nos habla de futuros andenes, donde también perecerá el recuerdo, o al menos otra piel, otro cuerpo que también resistió, otros labios acaso menos bellos, den sentido a esta otra soledad, a esta nueva plaza desierta, compañera de un río que en extrañas crecidas de la luz preludia el alba. Al fondo crece un bosque en taluz, bajo la inútil defensa de las torres, por donde aún penetrará la muerte, como una nube turbia, invadiendo el recinto que guarda la nostalgia de todo corazón extraviado en el amor, en todas las ciudades que muestran con su historia su eterna soledad. Por eso hoy, aquí, mientras destiñe el cielo sobre los troncos húmedos, una secreta vecindad de gentes, extenuada, tras el sueño se oye vomitar en los lavabos con ese miserable ritual en que comienzan todas las jornadas. Y todo esto duele como la incertidumbre, pero en la soledad sin amor del merodeo algo aprendimos, algo sabemos ya, que el idealismo ignora pero teme, y que los grandes vanos de un edificio en construcción enseñan sin pudor, tan cerca del pretil, que estas herramientas apaciguadas hasta el amanecer, en su oscuro abandono, serán las mismas que todo lo socaven, arrojando las aguas crecidas siglos sin luz, escombros, podedumbre, porque en la cansada claridad de un regreso imposible, lo dolorosamente comprendido, bello y terrible ahora, es que el río que abajo se atropella poblado de cadáveres, de cuerpos demasiado familiares, de rostros nítidamente reconocidos, no sólo lleva desperdicios, sudor, explotación, sino que en los oscuros raíles del agua, en su otra belleza revolucionaria, como si un nuevo andén mueve otra cierta sensación, que ha de perderse un día para siempre, este tiempo burgués del exterminio que ahora enseña su esplendor envejecido en las orejas grises de un alba sin amor. Y yo, coleccionista de diciembres helados, hombre sin luz, en la desesperada embriaguez del recuerdo abatido en las aguas que no cesan de madrugar, también me siento triste, extenuado, y siento demasiada torpeza en estos pasos, o quizá demasiado dominio en este viento que invade el corazón, y demasiada soledad sin duda. También era diciembre, también amanecía, también en la corriente poderosa he de sentir su cuerpo sin vida junto a mí.